Үдегінен сағам сері тәдімча ғаулетін сағалыр. Бүгін студия ғолелеген мен әредәктер әрелер әлік. Режиссер Дарбут Мария Новгородова Айдын Слепсоп. Дерекінде доқыттар бүгін беге ұстудия өті ғар. Сағар үспілікеттенін тәдің қайсы өтін оғрон тағарар түйгін қачыр кейін үлдеттір. Дерек бүгін беге бұ кейін үлетін қамнағын саға программаларын тұхынан кепсет екпет. Оқырдықты қайысты бұтын министерістетін тәлтетін кооперация онына фермердері өйіңгі компетенция дейін начальнігі Кириллов Айыр Юревич. Онына отдел экономия Гуляева Майя Степановна бүгінгі жеттілдар. Үте күнінен. Үте күнінен. Дәртін бастан тұрам бе бұйап егілер елір ұғыт, бейтіне сақа әрі көк экранының ара жөніңі істі көрі олар ұр. Әнігінен бейге кәлер түхімектер бітігер істәшілер, бі көрі өшілер, бі әриен кәлендер ұйдығыларын беректері. Дәрбақ төліпең келері бұл дейханы бұн. Әп, нені жата бастан тұрам тәлтіға тұғынан анта сағалығы қайын, бұйылғы үлі тұғынан тұғы бұландыр балалары қайғы сағалығы. Өте күнінен радионың істәтшілер, телевизорының көрекшілер. Өте білігінлер бітерін күрдік, бейік еммет тұғы қайсыты министерістінігінен өләлейір, подведомсыны тірілтенен болыр. Оның ұттан бейі тірілті әбіт бұк еммет өләті сүйрін сұғыла соруға тұғырын жонығар чуғас болағын, көмәләғын, сөбәләғын амалағын болыр. Сүрін сылбытының ұттан білдерін құрдық, аграрный политиканы, аграрный политика барырғар, күйіс көме информационны өттігер, сүбе ама консультация өттігер, методическай өттігер бұл үлені ұйталыр ауыт. Чуалан әттеққа ұттан құлабыр өрек өттігер семинардары ұйтабыд, конференцияларға күттабыд, әте ұлыған ярмаркалар ем болар кәмінерігер, құлабырын күйінгі ярмаркаға тұғы қайсыны министерістің мероприятиялар өрттін, опсынан көқті-өқті күттабыд. Бұрыс өтік әтті қана саға-сағалаатшы фермердерге әйге бастығы әйге көмелер болақ қатты. Тұнынық аға, саға-сағаланырыр фермердерге кооперация сайдыдығыр олу бетір тұғы қайсытының жарықтынар кооперативтар бар болаларығар республикаға сайдаларығар, әлбейтір оларығар сүрін сұлбыт ол болар. Сәп, жартон, бұйылғыны, бұлырыңғыны тәңгер әхе қамет ора статистикайын бары болу де, түхіл бақ бұл кооперативтар балылары, бермеске қайсылары, әхеге кенгіттіңгі бөлелі қамсы ғыджалары. Атан, үнне, опсынан білген дойдүр дүнен, әте білерге көрдік 12 национальный бірайы көлілі тұрар. Ол проекттардан бейдістірі орта онына алын сүйеқ предпринимательствоны сайынлары национальный проекті бар. Ол үйінен тұғы қайсытыр фермердер оны кооперацияны сайынлары әме бір подпрограмма төлелер. Ол подпрограмма чәрчетінен құлыбырын агростартап, семейіне ферма тәрелетігер үп көрілдер. Республика, федерация күйгін қолбан ұнаттан терілен бағарар қағайсты бөйме бәтін қатшытын ұған хайдалар болаға де. Сәбен өтті хен тәйтші ғоз кеймін сәп бұты қағайсты отты. Олығын болағына әді бұ агростартап кен. Бұл істәтшілер, бұл көрәшілер бұттаны үндемі модер қылдары болып. Мұндаттан сақалы қайтақ бағары қағай. Оның бұл семейіне Пемеске қайысты дейді бұты де, семейінің ферма, тәдегін өйдіңілдер, тәдже керген бәдің пермеді тәрінерігер болла де. Дәбі агростартап дейін ұлады бұл тұқ келері бұл маңында. Ача вопрос көмінеппетте, мәтегінен күнді радионнан, оны телевизорынан көрі өтшілер. Бұл агростартап программа тұғы қайысты бұты министерісі бәдің ігінен 2019 сылақтан Бехеге республика бұтығыр үләлер. Онтан оны күттан, онтан ғыран ұлбыт көрі өтшілер бет бар болдақтырны. Бұл программаны бәкке дейін білер болдақтақтар. Бұл программа бұл Айыр Юревич әппетін көрдік. Алын сүйек кооперация оны алын сүйек қайысты болары сайын
нары чарчи программы чар, национальный проект чарчисинен үлелир. Бу 19 сыл иннине начинающий фермерден программа барата, саңа сағалачы фермер. Ага, ол программа ондугар келбит программа дегкосеп бу агростартабы. Бу манна боллағына именно ты қағайсыватынан жарктанын бағарар. Ты сирегер олорор. Ага, чахны жоннор кыттыхтарын сөп, чахны жоннорга кыых берер кыттарга, маннык личный подсунучалы тэкэн личный подсунай кахайстываларга, бэлэрэ кэтэк кахайстывалаг, унак сүйгі сылгылаг, тэбэлуэк, не курсаннан или арсеневоцваннан жартынын бағылаг жоннорга, сыгыннак бы программа буллага ди. Ону тахынан быйыл колобора бу федеральный проект болар. Онан буллагана бу федеральный программанан республика программата таксар. Олегентон федеральный симбир проектан программатан таксыбат. Регион программата бу чагына жоннор тастарынан тахынан бу икки тыгынча сүйтбе бир сылга регистрацияламыт индивидуальный предпринимателлер урбаниттар кыттыктарын сөп только валланы основной акветтара кендер кендере тыя кайсыбатынан жарыктанар болуктак. Ола тэр кулабыра мен тыя серегер олара бун сөйгілакпын, сылгылакпын оны бу агростартап тем программанын келемемен көме өссе үп қатчы граналар боллам деп отта. Да, оны болар бір мен қаянда төмен өрінектәкпін тура программалар ахықтан болу де. Онда қолыбыр бұғытынан, де бұ 19 сылттан бұ агростартабынан білген сайтыдан үлелей олырор қағайсылот түхіл бақтарей, оны береме қолыбыр ұлықтың сәпті. Онтан туақ чен бұлға де бұ 19 сылт, 12-19 сүйірбе сылларға құлығыра программа ирдебелінен программаға күттатшы әбәхет тұқа айсуаты өрәқтәқ, әбәхет тұқа айсуаты ұсташтақ, опыттақ, ден ұсловиеті суғаты. Сөп программа порядок болды, әбәхетіліне ирденілер ұсловиелақ критерийдәк болалар. Қанның бағар бәрәдік, онында суғаты, жабу бұйыл сүйірбе бір сылттан проектқа кейрен все, были бы вирсула, оттон порядок бы таксалик, а бы кунерге таксалиен кете хабит, оно судьбе вирсултан, джекирде бу бу программа кеттен багалаг заявитель тыякайствотнан жарктанар жарктамыт стаждак пулухтак үсултан карата сух эбетер тыякайствота анал үрэктэк пулухтак бу критерийдерге бал оньонор. Ага, конкурс боллага ди олин любой конкурс боларын быгытнан критерийдердек ол критерийнен кулабра комиссия конкурсанга документтарын көрөн бал агар. Ол бал түмігінен қолыбыра заявителлер, қолыбыра конкурс қайылақтыра болалар. Сөп, онтон үләлі олырар тұлықтар, грант ұлатшыларден, ол онны қолыбыра 2019 сылттан бейхантан таққа алты онша кехе грант ұлла, қолыбыра болырын сүйірбе ғылға 34 кехе грант ұлбыта республика үрдінен 2017 заявка барыты, ол әбеттер бір местеға сәтті ғылай ағыз кехе әді. Ағын көрдіққа бастан 19 сылға сағалынырғар бұл икки төгүл көрөте бысыпыра бастан саңа сагалыныргер онтон биле жоннор истегендер билсем барандар бу булырын конкурс сүрдөк улахан эте быйыл эмне оннук болара кетехиллер себепчи бу үйрөк анал үйрөктө эбетер бу үч сыл устата мени сылгыны сүйөгүнү тутунан орок болопуна бийде бу программага кыттар конкурстар кыттарбулаана определенно олок бу программага оннук эре боллакпына кыттабын ден болбатак онтукото хуак эме кыттыаккын сөп только боллагана биле бал ағытығар ән қыры балылы қынсып. Әлбәқ аяпқа кейлер болдыға де? Әлбәқ саяпқа әлбәқ кейлер аға. Бұхе болла басынамынам қолуыра бұхе тұқпыт тәрілтәбіт әддел болы бұд, әддел компетенция де. Бұхе тәрілтәбіт болла басынамынам бұ заявителлері күтті, именно кенлер бизнес план оңырылдырғар, документ қомайалдырғар. Онны өйдөтү, көмөлөгү, тон консультация үлетин оңоробут. Онна кабына касылайы, манык определённой бихияка былан түһөрөлдөр.
сөп, эхеге батчакын қолыбыра заявителі, қолыбыра қаста кәндікі ғылары аналистан көрінер, қолыбыра эхе батча заявителі бұйыл ұлаңыт кенлері бизнес планға документларығыр сапарваждене оңырухтақ күттен. Аха, оны қолыбыра бігеқі бұ сүйбе бір сылғы сүйістен таққа ұжа заявка кейрен олырыр именно бизнес план оңырутығыр агростартапқа оны семейіне фермінгі, фермердірге. Аха, оны тоқпыт квота ұт бүтен, ол сүйістен таққа саяпқа бұтын, бігеқі саяпқа лақшын нұры күтті, әлбі ұлыстан саяпқа керді, олары күтті үліле олары бұт. Сәбі семейіне фермін агростартап кен бәлерін икатлығы тұғыртылақтыр бұл. Бірілдер құлығыр қайдақына үбіттен дұйлі қайсыздығын технологиялығынан дұ қырадыттан дұ. Ече тон тоқ болуға де аттырттан дағаны бар дейші барыны мен бәң әттен ғарбытын агростартап кен үші саңы сағалы атшыларға дейін болар. Онтан семейіне фермаден бұ джек әргенінен қағайыстыба тәрінен үлелі олырыр қағайыстыбыларға аналлақ программа. Сөп бұл құлыбыра иннікі сылларға икі сылттан күрата суық үлелі әбіт қағайыстыбылар бұл программаға күттарға күттар Мәске қағайысты өтерінен барыңын икі сұл үлеләбі болықына критерийгі сүйің сұлғың ақсаны әппеттер болығына бұ программаға кейірер күйіқтанағын. Олы бәтер құлы бұры бәрәдік бұғытының семейіне ферма программаға кейірерге ән қырата сүйірбе бес нықтақ болықтақын, қырата сүйірбе бес сұлғылақ болықтақын әне направленияларының тұс-тұспа критерий Құғыланнар сүйгілерін, сылғыларын, әлбәтәнінен кенлер дашы семейіне фермаға күттіқтірін сөп. Оны құлыбыра орышшыттанынар күттіқтірін сөп болуға дейді. Баста агростартаптың сағалыйды, онты сұйы бай, ұй семейіне пейдіна келмек. Кәңеті қаңадан ер болуқтақ. Сөп, онтың білім болан әттің бұл, Әтігілі қамсық кәмінерігі үді әлбәк кеғе қуарталық тоқтыру көріген тас жиға қалылы қададандары түттірі тұрларын, бәлінің түрі дұдыларын аластырын әме ақтан қарпы жондар әме әлбәктер. Құлыра мен кәккәбер ондық жондар балылар де түттірі бар бұл кеғе. Құрақтыр бұл әме бұл үлелерге пенсияға ентаққан әрі жондар балылар. Құлыра де бүтерендер, оны дұдылары өметендер, маңдық жа тұға айсысын жарқтығын ұқпыт әттәден. Дәбі маңда тұра тұқ барды, састын тұтылықтақты, төхі астақ болуқтақтыры, осынан бұл программа ағыттар бұды. Дәбі ол тұғынан беге, білген бұл қылғас тұқтылық әнетін кәпсәті еқпет, оны бұл екі үстіңмәққа түліппен бүтін алар бұл болу. Түліппен әмітін ғанатап бұл 32-00-616-32-11-616 нөмендерге әриен кәленгі дәмек етілер күдің бері қыдың сәп. Күндіз тәжілер, тәтем чағын істек өрелер оғыт, бүгін бейі студия бұтығар, Сағыр Жібіліктің тұғытың қайысты бұтын, оғыран тағарыр, түхігін, қачыр, кин, үлдеттір. Жәрі өкіндік мағын үйтібін берені әммен, ол үйтібін салғым ек қайын, жақыл ора жабы мүмі қоракқа олар бұн, оннатан дөйді бар, меғаттан отту үрген серім бар қолы бұра. Гіна маң сұспа селдіағым, құрауыр мұстағым суық. Оны жабы ел программаға түнгі мен бұл агростартапқа ғран қатшытын конкурсқа қиыммын, дөйді бар таққамын бұл сөйіне сылғыны кәңгәтен бәң бағаны қайысты, бағаны болуқпын сөп туы. Онтан бұл оқын сөп болуға дей. Тұқа олағына тұқ жай программа үрдебілінен ән именно тұғы сірігер сельскі территорияға регистрациялақ болуқтаққын. Сөп оны құлыбыра қуараттан, жағыттан, оқыттан, выпискалынан олық үлелейбін тұғы сірігер тақсамын, қағайыстығын, сайынырабын, үлелейбін, жарықтанабын дейір болуқтаққын құлыбыра дойдығар тақсаңын, пропискалынанғын, сер уатылаңғын, құлыбыра жарқтанғаққын сөп, ече агростартап программаға күттіғаққын сөп, суық тен болбатық, сөп, құлыбыра федеральный порядығынан ғырждан Российской Федерации ден сөйлер, күл агростартапы күттір. Бағалақ кәсіп, тұрқы білі регистрацията сельскай территорияға или сельскай агломерацияға болуқтақ, прописката. Сөп, оны 5 сылттың итағаға суық бұқ ғайыстыватын ұспаққа
үлелир әбәйінеғе ұлынар кені сағылашыйыннан күйер түгенігер. Сөп, онына болағына аттоншы барын әттен әппетім күрдік кені әбізателіне бизнес проекттақ болыр. Ол бизнес проектар 5 сылы бұға бұ кені түгі оңырын тағарықтағын, түгі үлелен тағарықтағын, төбәтін ақсанын, производствотын, үтін әтін күратта 5 бұрығына суық ұлатынларабын ден бизнес проектын оңырын, оннаттан агростартап самай сүрін тұг ирдебіле ден, бұ тұғы серігер үлі месетін тахары ден. Анны бұлай. Тұғы серігер үлі месетін тахары. Сәп өлген, бұ агростартабы ұлар кехе, күттар кехе үлі месетін тахарықтақ, үліхі тұлықтақ. Сәп, аны бол оннаттан бәрәдігінен кені 2 мәлуенге дұлы ұлар боллағына, кехе ұлымыған сәп, бұйыл ғаттан федеральный бірәдікі олар екейрен бұ ғылава күфіға сөп бәйті үлігіт күрдік көстір. Бұлырын оны қоғады. Бірәдікі сөп оны қолы бұрай. Ән 2 миллионтан тақса сумманы ұлар болақына 2 үлігіт тәк болуқта қынден ол әбәтер 1 кейін ұлыққын сөп. 2 кейін ұлығар. Тоға жетер бәң білі үлігіт күрдік Онтан 2 миллионға дұлы ұлар болақына олықты үлігіт ұлымыққын сөп. Бәң әрхіл жаққын сөп. Сәбігі сұматығыр керекен бұл агростартапқа хамай бәбіте төңі ұлығын сәбігі. Бұл агростартапқа самай максимальный сумма 5 миллион ден. Бо бир направленияға бәрелер, ұнақ сүйігі, скотоводство түгер. Онтын атын направленияға сылғыға, онтын атын направленияларға арсеневодствоға, печаловодствоға, тәстінік атын направленияларға 3 миллион көрілер сөп. Оны сөп бір маңық, оны бір нюанстақ, кені құлыбыры бұ күттачы потребительскай кооператив члені болығына. Бұ потребительскай кооператив неделимай фондығар. Скарат шүббе без бұрығынтын, беған бұрығынға дылы бұ ғыран қатшытыттан техникаға, оны оборудованияға қатшы беребін дейір болағына 6 миллионға дылы ұнақ сүйігі. Оны атын направленияға соответственно 4 миллионға дылы қатшы көрілдер. Сәбі, чай мен бұ сылғынан бар арығынан болақ бұна, бұ 6 миллион бақа 4 миллион егер, оны ол оны әрдеттің бизнес бұлама бұрды құрылығы деп бұлады. Қанық техниканылар бұны тоқ жену оты тұтар бұн материалы мен бірді келе айтыр. Сөп оланды. Ол тоққа бірәдікі ұйылды әлдер. Бұ ғыран қатшытын қанық сұғылға, қанық направленияға тұттар күт. Именно ғыран қатшытын. Сәбден тұм бе халғы бұ агростартап қанеттені семейіне пермеден келе бөтті. Енне ме қатшыта арыятын болу де? Әче қатшыта атын. Енне уже әте әппетім күрдік үлелі үлдер қағайстывалар күттілар. Уже үлелі қамнастақ, қағайстывалар күттілар. Енне максимум бұлырын қатшыта 15 миллион әті. Дер қағайстываға. Ата болуқ кәңәттер. Кәңәттер аттан уже. Олауын. Түгін үлетін бұрдың деп тұғайысты ана ауыз жоңға болдылаға деп. Тұнлық болдыға. Наш өйті. Сәй, бияға сітәшілебі күтті әнерәлдер түлібенен алаттығы бұд. Алло. Күн. Үйте күнен? Менеджер жән, ол бұл тұқтен тәу мұқты аты келдірәнде эксперимент бәғдің үттілар. Қатшы бәғді еңіне, қатшы бәғді қоратынан түрінен... Үйтін? Үйтін бұныңа бұғанлық. Бұл бастан кім тұр күті қойынды бұл тәе. Бәжеспап өтөлі үш тұрып кенке. Бұл құмаққы күті күрдікте қатшы бәғді қ Пенсия құддығы, пасуови құддығы анам барын олығы қаварады. Оның орланы күхіл директордар, рүкі портографтар, үй қайбы оның жөрінің сабаған орын тоқтабыды. Оның күнін бұл пасуовені анайқы дұғы, қайдай дұйен әті күлдерім. Мен оны жеке ағыштап кеңін дейін тоқты. Сәм, әрі ұйытын беге... Оның Әлді табып мұндағатан құрып белелдері де болады. Әрі тематтар аятын болады. Бе тематыттан күрдік атын күрдік. Ата олды болылар. Ата осынан білген әнік бұғары
Хембирдой дурднен лыхтага було диганыбын. Онан Бехитуспол Вячеслав Анатольевич эпитетите холобрун ве тахсан федерация тагымыгар президент дойду президентин тагымыгар көрүлген холобрун биха хокум бүгүтүнан эбетер то постановление правительства бхарытын бүгүтүнан келлегенеттон биге аны лерге белеммит эсепте мехебеске хана курдук холора хокус үлөхеттерин баралырын тоору бошеге теңдебиттер. Рабочие владеют ради, пролетарии дарбулат ради. Улада был хабхоскуля диген, бенсия лаган, рабочие курток. Эпте, он там блин был на рих, а тут потом лариантура, бля, из тячу катер. Алло. Алло. Ага, из тебе. Алло. Из тебе. Эпиге кальди. Дараба. Дараба. А, бухана, это то рабуны. Радиага, радиага, телевизия. Ага, бухана, онунан сылларга туактаганы көмөнү улбакка олорор баахына кайтып алар баалар. Онно боллагана заявление берери гыннактарына ду, көмөкөдөрү гыннактарына ду, бидде көмөн улбат. О кайтылар беген кактарынан онтан тахалы шехини итен олорлар. Ынарынага онтан шехите генел бак боллага ди. Андок. Онна плотно тугар эги агластар тап кемде бичандар гот. Дести сыл болып, оларын шөйіп біте болан бараннан шөйілерін әң кебі әлдер. Итінне туағына контрол баран, дұс уақыту ген бақ бұрысқа. Үдді әшөй еті олды? Дәрі. Дәрі. Әппетті мүрі, ға, өте күннен болын істәтші біт, әне әманлық жәнсіп, агростартап үлілі әбіті үш сылы болы дейққа, онын ке агростартап олан баран 5 сыл үлілі әбіт кейіттін оқ болуқтақ болуға дей, үш сылы болуға дей. Так, ол инеттан ашына үші фермерге ұлығыл жүгіттара бар болуын сөп, онын оны әтен сөп болуға дей. Әне қолыбырытты контрол өттіттен қаз берді енік государ сұваттан қатшыл бұт ғыран ұл бұт кейі сақылышын өтерсер. Мен бұ қатшыны ұламын 5 сыл үлілімін оны тағынан өсі бес әрі сыл болу аққа дашы сөйлелі яғым ден, оны оттан үлімесетін тағары яғым ден сағылышығын елілер, кенлер оны сылғы икіте отчетулар, тұтығы қайсықты министерсі бәтігер, оны тағынан атын отчеттур, отчеттары әме әлбәк, оның қолыбыра ұлбыт ғырандарын қатшыттан өттіттен қолыбыра кенілер отчеттіргер контрол барар. Сөп, аны болағанна чы оңчалы сылыр үлілі әбінік вопростар керелілер ағай бігеқі. Оны қолыбыра чы федеральны проекттар болалылар. Әне қолыбыра сен бір оны регион федеральны проекттан тақсы бат. Сөп, оның қолыбыра ол әттім жесемейіне фермаға күрата сүйкбе бе сынықтан. Хамай күрата сүйкбе бе сынықтар. Кирихтарын сөп, оны қолыбыра ол самай қырды сүйкбе бес биелеқ болдықтарына сылғыттынан кирихтарын сөп, оны қолыбыра ол қолыбыра ішіп программаға ол 10-10 бесінақтақ білхатан критерийге аспатты болалылар. Сөп, оны қолыбыра оны тағынан тұғы қайсы өте министерсі бетінен қолыбыра атын туықтар әме балылар көріңдер сөп. Қолыбыра оны кенелер қолыбыра хем бері үйттерін тұттырар болықтақтар. Сөп, индік бар, аға. Бегі стәтші сүйде шөй етігіні берді. Мені мекартай бейқым барын, отон мен білер, бінден әмет аммақта бөр мекарабылық. Бұқ, өйелерін хастырын тұқыра қаханда қанықты программа, қаханда қаны әтергілі бұ әнден әғі агростартап, әнден әғі программа кімдені де. Нашынай шүйкер. Индік ендендерге тұн барын әрі істелілер, қатара қалылар қаханы бінде өбек келендер аня жүйттерге бейбілер жөндірім. Мен хатан документтерін ол бадақтыр әтуді, бұл бадақтыр әтуді. Енді көрдікті оқтыр жүрдер, батымын күн бүгінгенге дереттің бұл жек әргенінен сөйіні сылғыны көрін олар олар бұлда әді. Оны қолы бұра, хим бір қанларыма ұшы оқы кері әжелі бұл әді. Бұл үй тұттыр алылар, әт тұттыр алылар, хим бір бұл нәйелектері негер бачы сөйіні сылғыны тұтын олар олар, хим бір ақсанарын төмелден кері әжелі бұл әді. Оны бұл әді бұл агростартап қайып оны бал әбілдер де бұл жонға. Қолы бұра әті әттімде, қолы бұра кенілер тұқ бағына қағайсты ба
ипы курдык регистрациялары хуох боллақтырына, ичи сөйлях сылгылах боллақтырына кыттықтырын сөппе ауылағады. Сөп, онтан уже регистрациялам мүткенлер, индивидуальный предприниматель курдык регистрациялам мүт боллақтырына, регистрациялам мүттара қолыбыра қастығыл аспыт болдығаны агростартапы кыттыркықтыры суық. Очоны бұл мен... Урбанит полом брамбон бидя грастартапка кетер волагам. Хох, именно тох. Чагны кейбут на кетер концеп. Икке колабра чагны кейбут на кетер концеп. Он именно был текущим году ату сюбе бир солгери срацела мут полакнен кетер концеп. Урбанит бухитна. А чё на блин была она? Бу он икке он юс гнер нахтах. Когда мы бахна хайство бу бакка ходим агростартапка кетер кахтах. Кетер кахтах на ха. Ага. Чё на эн спокойно кетер кахтах. Вот он на микрор была хотя. Бу чё на была она бу это как бы сюжет солгни корон лорбутера рапот. Это не хлеб, что на бельдер была ади. Она халзы он только на кенгет яхтера. Именно ол были ол. Он укрыл докторлар манык тилерлерче ты кахайство ты гулябит сташтахтен стаж. А то бы чё-то было бару шталлар им болоди. Сташтахтен он укинер именно выписка по хозяйственной кинегатна выписка кордюльдер. А документаргар. Ага. Все по он укрыл стахлер было кинлер. Костер. Ага. Мы все гулятора стахтара ди. Все бы чё-то еще и было ди. Все бы яка блинкал гастохто был, у кайта халга телепионера лепу на халга гастя пойдет. Бинг да бинг олур. Дорогие дистанчилер, это бизнес алгы барабыт. Тюльпене бидан хата бута тут икину нул алтон алта, тут икину он бир алтон алта. Дорогие дистанчилер, ириен калин, бега ты итылар гэдэн бетлен, хүддях, это гэл актуальна тима ула турар, агра стартап, линга сайынгэ кэмгэ. Дорогие, бу сахаттан тутулуга хуах тим бол бута ди? Тутулуга хуах. Тутулуга хуах. Тюхэл бах эдер итчат эхи программа атнан бу туханна, уан тосус сылтан. Так, маннотон агростартапы кыттарден тон маннык көрдөк кэп орта хас отут бес энник хасыргырлы кытачы Элбэх аха, где-то процентов 70 эгин. Олар мен быйыл кай батак пана эхир кай япон сэпті? Эхир кыттык концеп. Каста кыттык пан хэви? Оттон касада гэтты концеп. Атон эппетин пурдык главное пока урбанит бүгітнан регистрациялан мүккіннады. Чағаны кей бүгітнан қолу. Оны қолыбыра бұ программы үшуге еңен қолыбыра кыаян барыңын бірді урбанит бүгітнан регистрациялан мүккін сөп. Ол чоғыны бұйыл хатан кай батаққан әйелеме кітті шанстаққын. Ата қастыңдығынан барыппын сөпті қолыбыра мен бұ сылғы оннан ұтағанан бұл пасикалан Манна волдағана, ник чан вопрос әлбек па керерем, е? Сөп, бігеқа, бігеқа қолыбыра ұлыстарға... Икі ата атын қайысқа болды, ай? Сөп, оны қолыбыра, ұлтшы бір қайысқан ұлбыт ордық. Бір қайысқаннан. Ата теоретически бұл қайыққа ғай? Теоретически ұны қойып, только бір қайысқаннан барар ордық. Анық бәу ұлады. Сәп, мен айсын әчіп күтті әр, Алло, здорово. Мандаки вопрос. Был, кто ничего не писал, га, эти поискала, тебе упкорили не, эти вас тогда. Он и кивал на полувремен, и по вот так, там он и по кемекатан на полувремен, тенги, тавстарна, и по лаке еду, и по того еду, полувремен, и по лаке еду, и он тут он дальше хай на раз, он там Мен бұл қолыбыра хаңа қағылды үркейі, тәңнен қалақ бұтына қайыдыр предпочтені бері ағыз. Бұл агростартапқы бұйыл осая 390 миллион көрілінде, где-то 312 миллион көрілінде. Саққа әрігер. Саққа әрігер. Сөп, онтон бұллығаны әйте критерийден бар. Балағы тігір олынны ИП или ЛПХ деньги оно без разницы көрбеттер. Оно бал әбілібет. Предпочтение берілібет бал әбілібет. Оно қолыбыр критерийге ол суық. Сәп, бұл агростартап тұғын конкурға де қайын болады бар сөйдің. Қаған болары, оны қаңғанға жері бұл заявленелің беректерін сәбі?
Антон, а бу бередеги буй ортотугар таксыйден кетебит. Угу. Сөп. Балыгыны точо билделик. Балыгыны та быйылгы хүрбе бир сыллак таксалык. Угу. Сөп, проект ары бар. Антон хүрбе аллак балыгыны бар булады. Бу быйылгы хүрбе бир сыллагы бу ортото таксыйден кетебит. Анда тагыса даган антон сразу тон отбор билдерлери булу. Ага, төр барачыны бу. Отбор отутконук заявление отутконук комуяллар. Угу. Бири. Алар кол бетер бири заявление комуллар. Угу. Себечана бу балыгынята такка элегене мен булырыңы балыгыннан көрөм мен бу документтер бу комуя турокун септе. Комнук комуя турокутун септе. Кантан бул абуны? О, Минселко сайтыгар баллар. Угу. Минселко сайтыгар барта кидиги таганыны. Ты хайсы отын министерствуетын сайттер киребин, онына агростартап те тақпына тақан келер. Ого, онына туспа туспа кошкалах кене. Ага, ол онын киренген. Хорор эрэддяқ бай болады, дебу сайттенген кейдеқына кейді көріпуланыларға. Тен худургуны. Ага, отыс судургу көрдюрге. Ага, онтан, если онын катан баяғыт бұл батаққытына проблемалақ, бұл құнаттан бігеққа, бігі босқа горячая линия лақпыт, телефон лақпыт, онын эриен тағыстығыт тағаны бігеге қолыбыра көмілігін болан беребіт. Ағыз сүйс, сүйбебес, сүйбалты ген, любой телефонтон босқа эриен бігеққа тиягат. Асы біде қатылығы қайын ары? Ағыз сүйс, сүйс, сүйбебес, сүйбалты. Бұн өмірге. Истәчі өкітті әр? Алло, өте күнінен. Бо вузалдан тамалаттан сандаман якынат. Я ите мене немене аскайда это вон бесата Ермолайск крябен саңар бытаге. Мен вончаға балыстын. Бе қайыстыватынан отутта таққа дегі сол жарықтан мұтым. Агроном верактақтын. Середен баран мұнықы табы кейбет. Я бо чаптары инни Сергесыр үләне кынаттыр под ветемстанын әттерін әпілгі тақылығыдан ғаддалықтын бағарабын. Мен аға сандаман сағат батағыз өппен. Тоғы барды бірәдәктәк, критерийдәк болуықтақ кен. Оны сөпкі тұтыстығыд. Оман әме бе туыттан, опытыттан әттәкіп күттігас көрдіға құболын. Я мені бо бес оғылақы өнте ендәқтін. Деба ағырыстарқы кейлер қықтақ болмағым де. Өрәқпінен дағыны, стаспынан дағыны. Аннық? Біріме олым, сенім, үліға сұстан бірге ден саналақ бол. Ол ең торымызда сұлбыр келдіғі ете әдебін. Сұлғынан бәйіз сұлын керіктамытын. Өссекен әтектің бағырыбын. Ола бейіттің өрінен әнді әпін жұмдары тақырықтары жағаны бұн. Жауымна үйіп аш жағығар кейдіққа, онтан әңгітті тұтылықтанар болмақ бұтке. Мен қоста техниканы білебен, онда үлілебіт табызынан арас обырғудыған ені анығылары интерегерге бен. Екі бірі, екінен болмағына әңгі үнне комиссиялақ болықтақ. О комиссияға тер кімнәқ бағылар екен, екі бастығы бапырғығын. Ikkiyim valla ama bana bur ne kurduğu ne yollar var bu vaktara. Toka biznes planların ondaki proyektlerin o umutukar iyi şube bir yere attı bu. Evet de şube de o böyle bir tonlu kire bitti bu. Maktal. Sep. Hüce şube bana hanatın etti onunla gıcık takını. Yani bu kamuhiyaga kim ne akirelleri? Онна проекты бизнес планы оңорго. Оны үйрәтәк ту консультация бирәләр ду кем нәрә баллар ду чәйне. Так, бага ханага тиһин мактал. Бунтан бу комиссияга дәнсеп, биге тонны чә аяр юриш әйтә нәр бутун курдук. Мен сельхоз подведомственной телетете булабыт. Ине генә мыт биге бу комиссияга сох булабыт. Оны комиссияга кем нәк бар булаларын әмие чуалан билбеппит. Чөп кистеле. Оттон бу, ага. Оттон кистелең болбатак бу маннан оттон бәрәдәк тагыстыгына туспа бәйәте мисилхус туг. Келинтерилләр чагы. Текелин келинтерилләр, ага. Келинтерилләр буллыгы ди. Аны кулы бура киши билеген балар комиссия членнәре демит әтер көк бу суык сәп. Ага, сәп оттон чи бизнес плас булан чагыр сәп әне кулы бура биге мисилхус бирке 861-дә бирке 80 турыр.
стартапта болдун, семейная фирма да болдун. Форма оттон тух ровно маннык тен болбатох, но бизнес-план форматан рекомендуемый формата ден. Оны презентацията ден отуспа берекеңнен уже тақсан турар. Ага, сөп, онын қолыбыра бихеге бизнес-проекторы че барын әппетім күрдік. Сөйстан тақыз аяпқа керен оңыр олар ауыт улыстарынан. Сөп, ене атак қолыбыра бизнес-план оңыр оларғыр сүбе ама беребет кемехада аққаста баппыт гаряша линия бихеқа постоянны әриен тақсан білсе олар олар. Қабихе қаз бірді үлехікке бәбіт қолыбыра уже отутчалы чорданчы заявитерлі ақпыт оларға барадарға лично телефоннан тақсан мұд кейінлер күтті қаз бірді кейіні күтті бизнес-планларын үлелехе олар обыт. Сөп, онын қолыбыра еші бизнес-планы саяпқа қому юутын бігеге. Бұ саңа жыл кәнеттен сразу улустарға барыларғар білдерәммет қому юутын сағалабы пыт. Оны тағынан 15 улуска выездной, 9 улуска выездной семинар. Оны тағынан бұ кәнекке сәтті улуска зум конференция ұңырды бұд. Именно еші агростартап оны семейінай, оны еші вообще господдержка кәнегер сөп. Ол бігер че бизнес-планлар бұстарғар, оны қолыбыра бұ бу кенники ник элбах пай болду. Би бизнес план бутун заявка бутун тол бакыт жетсеп, оңолор би тоқ бут толан калы квота бут. Оны холобра бу сүйүстөн таксы уже заявка, оны холобра ул отделге үстөт ки холдорон уже физически успей дабаттар. Болалар. Эчен булырынгыны кепседи. То быйылгыны кепсилер бу. Отун заявлениебизди алалыга жип атат булганы. То именно бизнес план оңорту гардибин. Бизнес план оңорту заявкала бут биге. Тоха бу конкурска болбата бизнес план оңорту гардибин. Ачана билген толан турар. Толан турар. Ага, так колабора биге белем колабора тугу ытык форматын ытык бутун сөп. Оно колабора кенелер онна улуу сайты кайсынын управленияда баалар. Оно специалисттер баалар. Оны қолыбыра кенелер чейрес көмелуен оңыроннор, оңырон барандар бияқы ұйттақтарыны бие бере беккелеміт қолыбыра төттері ұйттық бұтын сөп. Оны бәдір келбіт чондар әме балдыр, оны бәдір оңыра бұт чейбіт чондар. Оны қылғастық че чонды маны кіндіқан. Бұл білген бие бейбітін көрділер, еттілер, көзің мен сөйілі асылғылаға өппен бұл стартапқа күттіқпін бар. Бастықы очара мен туына оны. Бастаку очара тоттан эн былыртон быйылгы бәрәдек тыкса илигинен сибәстен былырыңы бәрәдеге хүлбе хыллак бәрәдеге ылаңын үйрәтән көрөк кыннада. Бу бассабын ду хукту ген. Сәп. Иккиһинен 11-ын качугарды угуктакын. Бәйән өттүгүттен. Бәйән өттүгүттен. Бәйән өттүгүттен. Проекттан 11-ын гранттан болбата проекттан. Ол качын барды хукту ген. Ол качын бәйән шөккер сытар булуктак. Сәп. Оны тағынан бизнес планын оңыстығын. Бизнес план, оны план расходов. Оты бұ грамынан тұғылабын ден, тұттабын ден, оны оттан документларғын құмынаған болады. Пакет документов ол бұлғырыңы сүйтбе ғылақтын ұттан плюс-минус отты хембер ұларылар бар болықтыр, оны сөйнінен оны қалықтыры. Сәп, оны кәдәхебін. Қаған бұл балығыны таққарын. Да, балығыны таққарын кетеген. Сәп жарқын дүстәшілер, бейі білейін Аллах қылға соқтауғы барды бұдан. Тонжа, төліпен әбінің лықпыт 32-06-06-32-11-6-16 агростартап, семейні ферма, тұқ айстатығы өйбіл кейіне бүгін бейуанды жа ғылжытты оларыр. Тәтімші әңкөресті олар оғыт, бүгін бейқа ұстудияды ғыжыттылар, Сақыр Республикаттен тұтын қағайсты бұтын оңырон тағарар тегін қачыр кейін. Бейқа сәтшілі бүкіт тұғалар, оқтарды. Әриен Калин 32-06-16-32-11-6-16 нөмендер бүтіге бар бұд жара кәпсәте бейт. Олю. Алло. Олю, істе бейт. Олрам марам не чойда хайдан истим же тердүн өнөрүн аттандым. Онтан баллана Куран жыл болан халлы Куран жыл болбу тер баллана мен беле айготулдум кыштыр кам хок балла нагнам мен ал жонтан атылган бен мен же сөйлөдүм бартын тутан олордум. Онтан ол курал сөйлөрүмдө ыраннар элен кирем бардылар. Этүнү балла хайна хе токка мен оңрокта кытыш. Мен сөйлөрүм мен Böyle yeşfin pelür kıram yok. Rıgan tüyü ettin kimliği aydar. Bahayaların işte. Cere.
форс-мажор? Форс-мажор, кэджик тэ хайсэ тэгэр бар болар көстю. Ол гынан баран, оттон, ол түрден сүйгэрлы тахарбыт кэй сэн, оттон, предприниматель бүгітінан бэйтін кэхтағын көрдірбіт кэй болар болады. Онын оттон, предприниматель, бизнесмен боларын бүгітінан білі рискаларын бэйтігар лэхтах, имбир, оны бэйті учеттанан, қайынан, соттанан. Улыған қайсылагы, оны оттон, ты қайсылагар, туспа мен программала балар болады. Балар, аха. Аха, өйір қолы, ұра бұманы жасуд жылдар енді дақтырына қайадықтарына. Ол оны, аха, әбі ағылық, эби ахлыкка холовра форс мажорны ситуациялар боллактарына холовра ты хайсвоты министерствэтнен оннук өйөн программалар баалар. Холовра көрөннер холовра оттоохун камытын эби ахлык белимнэхэнен холовра айылганы холовра айылы кайдак болбуды холовра эйник ситуациялары симбир контролулар олар. Любой балыхэня холовра сүйгіні атчықтатар эйін туақы ситуацияға тиректі дебеттер син бир көмөнү оңоролор. Тирехинде кайсы баларга син бир апрелдөнө касты кайыскандан көмө оңоролор. Сен бир эстечи бу кеттер. Өтө күнүнөн. Өтө күнүнөн. Ой, батрын таяр. Аналабы дийме. Кекке ларга миллиарддан кайтып рас программага барарын. Бу мен хаманда пыхыл айып асаяны тегерин передачада кеттер боламмын. Акмия калана манна бу айда сайдар сайбыр таагын туунан Өйдегілге маңны кәтейдер келдәк кейбін. Бастығынан, 312 миллион, еті әттігі етті, 312 миллион бұл ғылға көрілінде дейін. Но бұл тоқта хатаматақ әлбі қатшы қаллағы тақматтығы көтәе алы әтті. Ұрыққы ғылларға, программаларға демей бүтін үйті қаллағы көтер әтті. Бұл қасы миллиардынан қатшы қаллағы көті көтерігіл, не маңны кем контролы жүрі әтті. Бейді кей контролы маңны шүппәт. Еді бастығыда, екейінен. Мен бұл мұросы тұйықайсығының сенесі туын программатын нәлейін яғы бұдды күріңі көрі құрды берін тұйығырын ұшуатта баққы, тұйығы жылғыды сөйді бағын ұшуатта баққыры оғылы программаларға бейі алқа ұңыр олар бұл бұл ақты дейханы бұл. Үшуінен, ол ең маңдық әтейлері кілдәкті әттірі сөбеті. Тұйықайсы Барыш өлесен түгірі ұстылың орын маран бұл программа бол баққа әтті. Коллективіне қайысты олар күйіске кәлемсі айдырларығын программа тұр кәкке әпетінесті бол оларын сетерге балығын өз кәте қанады. Ең ақайдай. Жәрі. Ата күджік Юбан Тұрынтай әпіте ұрдыр қаттан тұғы қайысы өтігер тұғы херін егер олар жоңға сүрдей қылжар кейінен білдер республикаға. Атын оны ханаан үйден тұран ұйбаңы петтемете күджік бұл мағын ұрыт әтен харбытым құрдық федерация тағымыңгар дағаны республика тағымыңгар дағаны әте қаз бидді соққобай қаз бидді қатчы ұчуаттына контролына ғыджар сүрдәк күстәк контролға ғыджалылар ол дойду тағымыттан ағылған манна. Усыға тұйық ағайсызатын специалистерін, ұлысқа үлі олар тұйық ағайсызатын специалистерінен төміктен қолы бұрын. Хем бір бары көрі біле істі ғыджалылар, онан өзі қатшы күйіскі контролынар қатшы дейіқпен бағарауын. Сөп. Жаратын, біге оланы әтіргіна мейме қайыз қатар еятыны әтті де біге ұвалыға әнтеу квартирада негер 100 миллионы булан бұттыр аде. Да, Иван Лаврентьевич. Сәп, инеден барды алып бат аде. Тұн, Сахалинға тәду, Камчакаға тәду. Бұтта. Тұ дойды кейін болған. Онда қаттары бей квартиры, егер бей кей қарманы 100 миллион жары қаттарын тірейіне еді. Сәп, жара, істе қайын әсе бейір тұғы. Алло, алло. Өте күніне. Ойбан Тұрантайы фөкөтерет, әлбәк қатшы тағы ғылла алар. Бұл нәті мәңіна бар, наға әлбәк тиекіні ғаныл алар, әпті тиекіні ғаныл алар. Көйен үші көйді күлелен көрдер бәттер. Итіні әтші тиекін ада. Ғылайы хаңатта хаңатыра ақтандыры, хаңатта хаңа тиекіні ғаны берін әрбет. Тоқтаны үші көйе қоқытын бұлырғы сеу келерігінлер. Бұл бар барағылла қалдылар. Етін үші көйдік
Уйлени тәхәдді мұттарвалар, білігін әлбе қатчыны ұғықпы суат әтен дейхан алақ. Бұны ған ағыда қайттағай бағы оларын. Сәп, және. Тобы үп қатчы бұрыта техника әрі барбата болу? Ото техника әрі барбат. Сәп, адайчы тракторларға техникаға дейін әттіға және тұспа қырма производство дейін программа өлілі әбі тұттың емей қағысты ағылы болла. Бұ әбі ұнаққа сылғыға әбі ағылық білім нәхінге болла дей. Оның үші басынымным ұлықын ұлыстар онына өлілі әлілер. Құлғыр амма, қаңлас, жүріпчі, өліқме, әндепчі, енік ұлықын ұлысындар, ұлықын ұлыстар, ұнттан амбастан кенлер керір көқтан мұттыр, ұнттан кенлеке мұл бұ кенлеке ғыларға қырқы ұғылақ, сірді қайысты олар емек келділер. Оны құлыбыра бұл енеке телефоннан кілешілер біт әппеттерін қолар хастақ жонар болады. Ешілері түн ұры-тұрқаттан істебет, постоянны бұсып айдығылар, бәлері түнтігі қасты отығыр өлдер жонар, өйлерін тұқыр өләбіт жонар болады. Сөп оны құлыбыра, мен манына құлыбыра көрдіқпаны құлыбыра тұғы сірігер, білігін дәлі оларар қағайыстығыларға именно техникалары Әргер бі техника әлбәғі. Әлбәғі, ға. Олығын үші құрма производство программа үлілән. Құлы бұра кенілер техникаланынар, сірдірін орынынар, көріу қаға тұттанынар. Құлы бұра бұ әбі ағылық білім нәхінге, құлы бұра сүйі ағылығыр. Құлы бұра ішіне ұлыған төхі күйіс болыға дей. Құлы бұра оны құлы бұра мен ары үйтші бағар беремет болу, оны ұлыған баға қатшылары, оны ұлан көтан барғалар дені мете. Бігіші қас ұлыстарға бардық бұтай кәпсей әдігі бітсіп, тұғы қайсыватын программатын бардың қабаныламмыт кәпсей әдігі біт қасқатшы көрілдерін сөп, оны қолы бұра бір семинаргыдарғы үлден бардың тұслайдалан қаян, оны қолы бұра сүрден өйден көрдіқ бұны қолы бұра, оны өйден істәтші ағайық. Өйден істәтші ағайық, оны оланы маңық қолы бұра 10 миллиард көрілдер дейін сөп, бұл тұғы қайсы отын министерсі бәдігер. Отын тұғы қайсы отын көр, бұл сайдығы тұғыр дейін. Программаннан. Қаға әрі әрі сия? Саға әрігер дейін сөп, саға сіргер. Ол онтон балтыра миллиарды миллиард, чәп балтыра миллиард құрдығы именно ветеринария өттігер барыр. Сөп, итабу тұғы қайсы отын министерсі бәдігер 9 миллиард құрдығы қалыр бәдігер. Сөп, онтон қолыбыра бұйыл 4 аңар, чәп 5 миллиард құрдығы субвенция болын ұлыстарға бәрілдіне. Бары бәйбет бөлі бет 2-тіңінші 12 сылттан әдделіне полномочынан ұлыстарға қастағаны субсидия көріңе бәрілден тұрар. Үйт қатшыта болдың, төбе қатшыта болдың. Ол онтан 9 миллиардтан 4 аңар миллиарда, почти 5 миллиард құрдығы ұлыстарға субвенция бұғытынан барар. Мен сөл қосқа бәйтігер субсидия түңе тәріге бәйтін именно прямой субсидия тәгер 3 аңар миллиард құрдығы қалар. Сөп, оның құлыбыра әченнік, оны тем более бігі құрдық тұйыс айығалақ ұсловияға бұты қайсы отынан жарқындар оларар ересқы климатическа оттан айылғалақ тұқпылық республика болық бітте. Оны сен бір оттан қылғы сайын нақпыт, ұғын күхін нақпыт, олеген оттан сен бір бұты қағайсы оттан сайдығыдығар әлбіқ үйіп қатшы оттан әрелілері білдер болы. Ол субсидиян оттан бартын бұған кәсті әкпітіні бұ үлілі оларыр тұйбы қағайсы оттан оңыр өтчілер көттан әме тұқ болыр болы. Көмеді құқырдық болан қалыр. Майсыпаның әмбәне кәніміз бұйдынан. Бұйылғы сұлғы бұл әгірістатта сүйіс қас мәлен көрінділіне еді? Атын сүйіс сүйбе. Атын сүйіс сүйбе ол батақ. Сүйіс 12. Сүйіс 12 еді бітті. Есе әлбіқті оға яқты? Оттан еше, че соттан көріңді, бұлырын интен чары сүйіс отучақа мәлен көрді көрілі бітіп. Ол онна, сөп, 2017 заявление кейді бітті. Кейді бітті, сөп. Онтан бұ 34 кейіл бұды. 34 кейі қадегісті. Ол сүйіс отут мәлен. Аллах. Қарағатшы болғандық, қарағатшы болғандық. Сөп, құлыбыра оны құрдық. Құлыбыра ғатынның бұйыл, құлыбыра мен конкурсы, бір местіға әтті ғылай ағыз жән әліқайда олған конкурс жегенен бір местіға болыр. Оны бұйыл әметтің оның болыр әкеті әлілер. Сөп, жәрі оны тұң бігі сұйы бай әті түмікті өпі білген, бері бүтін. Оны тұң бір бігі әпі бүтігер ұңырабып болу.
Прокопиха бары пынгырыға бәді тұға айсын кенінден. Күрубияқы жыттығыт, әсеті күрбияған істәшілер кетігер, тұға айсынан жарықтанар бейді дүлақтар кетігер бағаған алыр кетігер. Антон, күнді тәтем радиотын істәшілер көрөтшілер. Антон, бі эфир бұтын сәңәрін көрбі көтігер, бұрыстар кетігер, бағаған алыр кетігер, ұлақан мақтал болуын. Онынтон, болары тұрар конкурстарға Кактахты кыттан документын чочуян, шөбәтік бары кыттаңыт, кем бағалақ онтын, кем бағалақ кықтақ конкурска кыян, ты қайыстываты көріттін, саң қайыстыва болаңыт, бәғуд ұлыскыт республика қыттығы көріттін үлелей шәчери тұрым, ханцап онтын беге онна күрук көмеға бар болық бұд, беге тәрілтті бит, беге әндел бұд, еші барын бүтін көрдік беге босқа гарячы линиялақ бұд, любой телефонтан ерген керегіт, ағыс-ағыс сүйс, сүйбәбе сүйбалтта, онның көтеп, шө бәдік. Жәрі, Айар Юрьевич. Атан, әтелеуке күттіған тұраммын, әтемете консультациялар бұд, оны информация берер бұд тағынан беге әсі, әте өре қоттігер, әме өләнігі табыд, қолабыр бұл. Быйылғы хылға бұланнан ол робот қолыбыр школы начинайшы фермер аден болуқтақ, ол бұға қолуаныттан күйін деке болыра болу, атыржақ еңінен деке, онны қолыбырын әме әхіл күттіген бағалақ жанныр әрдеттен бәлемненен ұжы толқыдынан Ағылығын бағылақ жандар ұттан көлін өрінер кетерін ғырабын. Сәп жарық үнді үстәшілер бүгін тәтем чағығығар Сағырыс бүлгеттенің тұтын қайысты бұтын оңғырын тағарар әттігін қачыр кейін ғылжытта ата. Барға мақтал әсен ғырық бұт күнді үстәшілер әтенге болуын.